Helo a halo, croeso I Luzern. Fi yw Molly Palmer a dwi yma am y tro cyntaf I ateb holl gwestiynau fans Cymru sydd ar ei ffordd draw ar gyfer gêm cyntaf ein fenywod ni yn yr Ewros. Clas. Fi yma I ateb cwestiynau fel beth sydd I wneud, os rhaid I fi cymryd mas ail mortgage I brynu peint ac ydy'r llyn yma'n oer. Felly, dewch efo fi I ffindo mas ble mae'r fwyd mwy o flasus, y peint ratach a ble I gymryd y selfie gorau. Coni off! Mae Luzern reit yng nghanol y Swistir gyda phoblogaeth o tua 86,000 o bobl. Does dim amau bod y dŵr las sy'n rhedeg troi ganol y ddinas yn y tynnu digon o dwristiaid yno troi gydol y flwyddyn. Mae'n stunning yna. Yn debyg I bob ddinas a tref yn y Swistir, mae'r system trafnidiaeth cyhoeddus yn arbennig. Gallwch lawrlwytho ap SBB I ffindo amserlenni byw, sut I fynd o le I le, a storio eich holl docynnau. Easy peasy. Dyma Capel Brook ac yn ôl sôn dyma'r pont pren hennaf yn Ewrop. Cafodd yr un wreiddiol ei adeiladu yn 1333 ond nath ei llosgi lawr yr anffodus yn ystod y 90au. Ond nath nhw ail-adeiladu'r bont ac yn fy marn I, mae fe dal yn edrych yn rhy hen. Dwi ar y ffordd naw I beth yw yn ôl sôn un o olygfeydd gorau Lucerne. A fi newydd dringo lan y holl grisiau yma, felly it better be worth it. Mae hefyd yn digon hawdd I gyrraedd yr holl atyniadau ar droed, gyda manw fel Capel Brook, yr hen dref a wal mwseg o fewn 10 munud o'r gorsaf tren. Ideal. This is a joke. Oh. Get us together. Awn ni amdani, let's go. Dyma ni ar wal mwseg. Mae'r wal yma'n 800 fetr o hyd ac dych chi'n gallu ymweld â'r wal am ddim trwy'r dydd pob dydd. Mae'n cymryd rhyw 12 munud I gerdded yma ar draed o'r dre a rhyw 100,000 o grisiau. Ond I fi, mae'r olygfeydd yn werth e. Fi wedi bod yn gwneud bach o Googlo ac apparently opsiwn da I weld lot o'r ddinas yma yw trwy bwco tour guide. Felly fi wedi bwco rhywun o'r enw Beatrice ac fi'n meddwl, are you Beatrice? Yes, I'm Beatrice. Hi, Molly. It's nice lovely to meet you. That was so I think this is Beatrice. I'm really happy to show you around my lovely town today. I am so excited. Should we go? Should we head? Yes. Let's go. I'm ready. I'm ready. It looks French. Os o'n I am ddod mas ma efo'r teulu, so dod â plant gyda fi, beth sydd I wneud ar gyfer pobl a grwpiau fel yna? Well, you should definitely go to the Museum of Transport, especially when the weather's not so good. It's very interactive. Children love it, and so it's the most popular museum in Lucerne, especially with family. Nath y criw gofyn I fi neithiwr os o'n I eisiau mynd mas ar y llyn heddi, felly wedys I, yeah, great, absolutely. Fi byth di bod ar yacht. Okay, so mynd mas o'r ffordd dycu. Mae fe'n edrych arna I yn y llyged, it's like... Enw'r llyn yma yw Wybod status ac mae'n y pedwerydd fwyaf yn y Swistir. Mae'n mesur 114 metr sgwar a 224 metr yn ddwfn.
Ar ddiwrnodau braf, mae trigolion y ddinas yn gwario amser nhw ar y llyn, ar gwch, bwrdd padlo, neu yn nofio gyda'r elyrch. Rili moyn rhywbeth i bita, ond nid just unrhyw beth, fi eitha ffansi rhywbeth traddodiadol. Ac apparently, caws wedi toddi yw'r thing mas fan hyn. Naill ai raclette, neu fondue gyda tatws neu bar. So basically, mae fe'n deconstructed rabbit. A fi wedi ffonio ffrind gorau newydd fi, Beatrice, i helpu fi. A ni off i ffindo hi nawr. Okay, I'm gonna give it a go. That's so good. Dwi yma ar gyfer yr Ewros. Fi am cwpl o ddyddiau, fi eisiau gwybod beth yw'r opsiynau bita ar gyfer pobl sy'n falle ar budget a beth yw rai mwy bougie a fancy. If you have to watch the budget, I suggest you just go to a bakery and have there a little salad or a sandwich and then to sit down alongside the embankment. If you want to go somewhere a bit more fancy, you will find a lot of restaurants alongside the embankment of the river or even alongside the lake. O ran pethau I yfed ac cwrw yn penodol, os lot o opsiynau neu os na prif cwrw mae rhaid I bobl trio pan maen nhw yma? There is one pub that sells only Swiss beer from microbreweries. So I suggest we go to Beer Liebe and try a beer from a microbrewery. You go first. Show me the way. I brought you a flight. All of our beers and all of our products are from Switzerland. Okay. I'm not. Where are you from? I'm Dutch. Ooh! We're having a battle. I will see you there, girl. Oh yeah, fingers crossed for Saturday. It's women's football. So Yeah, we stick exactly. We together. support each other, right? Yes. Exactly. So, what do you think to have a cup of our lovely cold water after the beer? This looks so refreshing. This looks so good. Is it drink? You can drink this? It's drinkable water all over town. You have free water to cool down. And the water comes down from Mount Pilatus. Does it? Yeah, Fresh. so it's really, really fresh. Diolch. Thank you for showing me this. You're welcome. Oes na ddraig unrhyw le? Ta-da! Euros, baby! Cymru! I wasn't even pointing at anything. Ar diwedd y dydd, dyn ni gyd yma am y gêm. Ein fenywod ni yn chwarae yn yr Ewros am y tro cyntaf erioed. A dyma ni, y fan zone, reit I fas i'r KKL ac o gwmpas y gornel o'r gorsaf tren. Bydda un DJ yma prynhawn dydd Sadwrn reit o gwmpas y gornel fyna cyn I ni gyd fynd ar y fan walk o'r fan zone draw at y stadiwm am y gêm. A gyda hwnna, dewch gyda fi i'r stadiwm. Dyma ni tu fas i'r stadiwm lle bydd Cymru yn neud hanes gan chwarae gêm cyntaf nhw erioed yn yr Ewros. Mae'n cymryd rhyw 5 munud I gyrraedd yma ar y tren o ganol y ddinas, neu ydych chi'n gallu ymuno ar fan walk swyddogol o'r fan zone ac yn benni lan fan hyn, gyda gweddill y fans yn gwisgo'ch coch yn gweiddi dros Gymru hefyd. Luzern, ti'n lush. Come on Cymru, let's go!